Ini soal batuknya Chloe. Kemarin tuh sebenarnya udah baekan guys. Hari Sabtu tuh udah lumayan lah tenggorokannya Chloe. Paling cuman ihi-ihi dikit gitu kan. Tapi hari Sabtu malamnya Chloe itu ngidam. Chloe pengen banget makan ayam ricis. Tau kan? Ayam ricis yang pedes itu. Chloe pesennya level 4. Jadi bukan estros. Bukan estros. Tapi pedes terus. Chloe pengen banget makan pedes. Jadi Chloe kemarin makan ricis level 5. Dan itu buset dah. Itu pedesnya kayak orang gila. Ini loh tenggorokan Chloe. Jadi Chloe tuh keteguk bumbunya itu. Jadi sakitnya itu ditusuk-tusuknya itu di tenggorokannya Chloe. Habis itu minumnya pink lava. Es. Iya bener deng, es terus. Iya ya. Bener deng kalian, es terus.